Na promé lugá, e reunion ku nos tin djaluna i djamars ta a base di un moshon ku frakshon di MEP por i red a aprobá, i esaki ta un mekanismo di kontrol èkstra ku nos ke introdusí. Pasobra, si no ta e moshon ei, e reunion públiko no lo a ni tuma lugá, pasobra frakshon di AVP no a apoyá e moshon aki. Anto, pa mi tende awor ku Mike Eman bisa ku tin un krísis konstitushonal, ta basta chistoso, pa simpel motibu, i e pregunta ku mi ke hasi: kiko Mike Eman a hasi ku e konsehonan di CAFT ku nan a duna na 2014, na momento ku el a haña un koninklijk besluit pa ondeugdelijk bestuur, pa mal maneho finansiero? CFT a bis'é na 2014: "Bo presupuestonan ta irrealístiko, bo sifranan no ta kuadra." Kiko el a hasi ku e konseho ei? Práktikamente nada. Na 2015, CAFT a bis'é: "Bo sifranan ta kosmétiko, bo ta gaña, kita algu djaki pa bo tapa un buraku, pero buraku bo ta tapa solamente riba papel i bo ta bai problema despues." E no a hasi nada ku e konseho aki. Na 2016, Mike Eman a entregá un presupuesto ku sifranan fiktisio, ku un supuesto apertura di Citgo. Kiko el a hasi ku e konseho di CFT ora nan a señalá esei? Na 2017, el a hasi mesun kos. Kiko el a hasi ku e konseho di CFT? Nada. Esei ta loke el a hasi. Anto, esaki ta loke mi ta bisa, ku mi ta lamentá profundamente, ku Mike Eman sa bon bon kon el a aktua tur e añanan ei. E sa ku e rumbo ku e pais aki ta bai awor aki ta positivo, den sentido ku e rating agencies nan tur ta señalá esaki, tin un gabinete ta ehekutá un maneho serio awor aki. Anto, e ke sali toch manipulá pueblo i krea segregashon den nos pueblo. Esaki ta algu kondenabel.